Alhamdulillah. Ko bane no de ma ti toxonde jamu, a ra no xili na mbugu minna. Ibrahima Sakho ni, Hawa Ibrahima na mbugu gili na maxana. Ah, Sakho. Sakho. Awa, barikalla. Basi nta ɲonki ni ŋa. Baso sunta, alhamdulillah. Awa, xa da tirinkande mpo daga munte ŋa mey. Sakho. Wallahi, wala mey. Yo, xo xa ga tu moxo do Lasana ne taxe ŋa. Aha. O si me maxa masalanŋu ndege moxo ŋa nde famiye kitiya. Yo, ok. Yo, émission ke be ga ni Planète Musique dimanche su. Wallahi, yo, o de Lasana ta fana feti ke. Filla xa feti xa. Asante. Aywa, kiyani, o na nda wara do me, xa na fillo sikko sedi mey. Ouais. Komi killen ŋa faka ɲano, moxo fagar ni xirinde ke yimme sigindi ya keta. Ah, ok. Kudo na koto fasene o masalanŋen ŋa. Ok. Yo, waxatin xaye kama ye kule ne dagana. Basinta, inshallah. Awa, na tandanga Sakho, bismillah. A toro ŋa. Sakho lanke o dan kuɲi. Awa. Amma ɲa ɲana Sissoko. Wallahi, billahi, to muɲani. Sakho. Non, ke me, lenki me ko an konta be an ta dunga ho su ko me wa. Kiyani Sakho. Sakho. Maxalle me, o duwana rangane ta na wuro sa kini. Ora ɲaga Allah, ora ɲaga Allah. O su kamante na duwa ŋuta rangane. Ala soni kara subu me gari. Sakho, Sakho. Asante. Sakho, lingo da Sakho. Merci, xirinde ŋa lingo da ŋa. Sakho. Ok. Toye kore cukuɲini. Yamu, inshallah. Wuron xeeri, Alla ga na gobo. Merci beaucoup. Sakho ne wari. Wala Jaja Budu Seta, nande Lasana wara do me, xa ga ɲi kumme kebe laxe ŋa, yo xa na jaba. Yo. Wala, n gero Lasana ɲi kumme kebe geni yaxu yela yaxinte ŋa doro munga maxa, ar confirmer nanti yaxi ro mungi maxa. Donc, sere be torongiya. Donc, o du mungu xadi. Bon, an ŋa tu, an ga na question ko, an ŋa ti garno moxo be, an kati poser kunu ɲa. Lasana da yaxare xame fete de. Voilà, an ŋa tu, i na ti, kuna ta mexi, kuna ta do yaxarun fete, a do yaxaren gebe ŋuta di wara. Donc, voilà, problème fayira ke ta Lasana. Donc, wacha, n ke da o ɲa kono globalement Lasana, an bange misiri, an do yaxaru ma men daga. N do yaxaru mani men daga. Misiri, comme futu, futu notamment. A na ɲi debi noxo ken tay de, o n do debi noxo wolo ke. Alhamdulillah, ɲaxi. Ɲaxi. I su i taxa. I su i taxa. Wajibi ɲani yaxu ke lo ti lunga ro ti bakke xayi. Fo bugu, foro, fo bugu. Fo bugu foro. D'accord. Xora gebe kempe. Xora mu. Kubeni ga bo. Parce que an ga na tanna yaxare, yaxare ga na tin toxo tambane, ke lanta ɲana. A xoteni. Wajibi ɲani ho an kapanga, n ke da ɲi ho an ka himmay. Wala, xa i be ga na ti ho nta kapi, an da de. Yo, xa ça dépend, an do yaxare ngir me wutu juku be, condition be. Kelle xa ga ɲi rono me ken xa ken condition taru ni ke do yaxare naxa. Kelle gari dina quoi. Condition nanti yaxare ŋutu, yaxare nta kapanga. Ayi. Ken toro ken ni digal linge ɲa pour mani yaxare i go sare ti yaxaru naxati yawo. Nda hillo a wutu, hillo wa halle. An ke fillo a na maxa fillo fane. Barika ŋa tunkalle mundanga ni gara, i yandi su yaxini kini ŋa. Ma godo bane do yaxare tara. Mais Jaja Budu Seta n ke ma di n cara. An ke ŋa ni n xanu xanu na lingi ma da de. Buru. Min ta lingi ma da. Buru. Est-ce que i ŋa langar ni tunga ŋa? Jamais. Ah, i be ga na ti ho nta kapi, a ɲa ni ara masene de. Donc, an diga me gelle fintenne, yaxare be ga daga, kent fo anta kapi quoi. Wajibi, an ma ti fora fo daga. Yo. Wajibi ɲeni. Yo, to bane an daga, ma fillo an daga. Mane men daga. Ke sa ɲa tammu daga, ke ta ɲa nti foro, anti foro wa, fo bugu. Ay, nti. Ay, question ɲa. Non, amma question ko fam. Nti, comme andu fono, fo bugu. Comme yaxu, fo yaxu ŋa ti fontono. Yo, ça veut dire, wajibi fo daga. Oui, fo daga. Yo, voilà. Kuma daga wa jono la ko haqqen ta. A ɲa mula ga. Fo daga. Lasana. Lasana. Komi an ɲi me, an cofo noxo ŋa. An de koy nanti Lasana yexi. Ouais. Foni ya kacce ŋa lenki. Yobo. Xa de foni xa fete. Digame ke do fondaren ta Lasana de yaxaru manemen pete. Yaxaru manemen an kacce ŋa sasa. Yaxaru hillani kacce ŋa. Hande maneme xa. Kubenu ga no n ke na kuɲa kontene, kubenu ga daga nta ku kontene, bari kunta xa no. C'est-à-dire que an diga mugunu mogo ni fama ja, kube daga it fo ant kapi go daga. Kubenu ga ɲino. Kubenu ga no. Kuɲa na no, kubenu ga nta no, kun taxin ke mar vin no. Ay, xa kebe ri deni. It fo ant kapi ken sigi isu daga. I daga. I daga ma daga kebe. I daga. La ta bara xore ngino. Abar xore ngino. Abar xore ngino. Maxalle me. Maxalle me. O metan danga mana be gedi deni. O nte mulla na kentu. O ne mulla na tuwata. Lasana de yaxare mpaxe be ge fete. Bawri Lasana do yaxare pakke be ga hate. A ɲeme? Yaxaru hillani maxa sasa. Yo, ya, ya. Lasan lengima. A lengima an ko gidenya. Atala. Ni mo fam. Ni mo yo ga Lasan romu nga maxa. Romu nga maxa. Lemu ngi maxa, alhamdulillah. Romu anga métier ke ba, and romu tongo métier ke wala métier ngi? Ay, nta munda lemme sugi métier ke tunu. Pourquoi? Ay. Donc, a métier ke ma ɲa. Ha? A ma ɲa. La bonne question. Ben, Alla ga na ke be ro ko be tage xanne ni, mais yo xa, yo xa, a ma ɲa. A ma ɲa. An ta mundana ke ɲa mugan toro. Sisoko Bamba Selu. Yugo be ga tongon koni yi me métier kamma. Nke ga métier ke be. A linŋo yonki ɲa da. O wa munda. O yo xa mande bonondi, minne bonondi. Ayi. Lasana ke apprendre lenki. Lasana, ale fi émission ke pousser na ma. Ayi, ma émission pousser. Parce que an ga ma, an na to an ga ma question ko poser, o téléphone teringa. Jabudu Seta. Haramari mesu dunari tonŋu ni tonŋu ɲa. Tonŋu. Kan ni gare ɲa. Tonŋu sante. Sira nga ho dabarni. A ɲaana, an tini ŋindu a tewunu. Xa nga mu kantoron kendi gella sire ga ni ma sire ga ye. Ma sire ga ye, voilà. Donc, Boubou Leme Ndiaye. Duna su wa na mugu dome. Yo, n tere kita. Duna su wa na mugu dome. N tere ka. Maninka tinta munda lemme na ɲimme ceke. Parce que Alla wa ɲini yogo hay ballinke lenki ma jo fay. Tonŋu. Sahante. Donc, métier ke yani. Yogo rin konto. Toxo ke yani quoi. Ma jo fay. Yogo hay ho koninda. Mbada ma kiɲe. E nti métier ke yani. Yaga, yogo xala an xanu métier ke yani. Yogo din xanu. Yogo din xanu métier ke yani. Exactement. Ça, c'est tout à fait normal. On ta kun xalle ke kono, ku binu ga bari ngona. Oni zuwa ko Lasana. Bon. Ah, yanga na côté sire kon, côté bira ko. Anta linginda, parce que Alla ndari ntake xanu. Ok, merci. Nta munda lemme suni métier ke, utana métier tana utu be ga tinke métier ke. Ya, an kendi conseil ka métier bane. Ah? Xaranŋe, an di conseil ka métier bana lumbu. Xaranŋe. An di conseil xaranŋe. Manne, na batu. An di kan xaranŋe xotondi ma. Dina ma. Dina. Ma bureau ntaxe, bureau ni ntaxe, ministre yaxu. Lasana wure me ministre. Ma footballeur ni. Bureau ntaxe ken ni naburu mundi hoɲe. Mi o ga lagarni kebe ken ni dina ɲa. Dina, an di dina ɲa famani ma. Voilà. An to kuna ri radio fay legale gat Lasana yimya. Parce que golle kebe an kin magano ko ansara no mundo dunga ngaro. An sembe an gara noxo. Parce que xumbene, est-ce que remme xa be gana bara xa ga ti wona an kile ko do, an ɲa na mendo. Na wala ta, parce que nga simana nanti nga ɲi moxo be, peut-être a xa na kundu ɲa. An ga ɲi mendo. Komi sasa, nke ga ɲa dabari na ma ɲa ga lingi mpaba, na mpaba kontinga. Ara wa ɲi na ga linga xa da lini konte, nga ɲi cigiran ken ko inayi. Ken cigiran ko nga na konte na wala ta. Exactement. Ok, merci. Yo, Yaya. Lasana question bane go yere. Keni, o ga taxa be lenki. Lasana, anti golin ti babira. Kati o ga dangini nonga. Ke digame. Maɲo ke xibare, fo na nonga, wona non corriger ade. Kama, kama. I maɲo ke, ngara ga maɲo ke be wutu ke. Iyo, wonu mugan corriger no. Ntoru ko, o dangi. O hoyu ga na nonga ga corriger ne. Ewa, bismillah. Parce que an ga tunti, yaxare ɲa ni ndangara ga linginda. Iyo. Mi hore wa nda tamalla ga na kininga. Laban ta. Donc, a ɲa masuko? Tanja sigo tunkara ta kuno da to agunga di. Ko anti kondi keni? Laban tanja. Laban. Daye tanja, yanda yaxinta nabure mbagande 1 million. 1 million 1540 euros. Ma ke jabe. Xa i ma kina nga la. Xa ay kini ke gari moxo be. Yo xa, o rumula, yo xa Lasana. Sitin kamma ni sabari o. O rumula na xurande yaxare ke. Kini ɲani ma ɲi ma numuru soro ndande ma na. Ke anda yaxare ke mundu me yanda yaxinta nabure mbagandi. Xa an ke ɲi mande yaxare ke wara ga linganda. Ke mande yaxare ke ngara ga linginda. Parce que o ku gari ko moxo be. Iyo, mpa expliquer nanda. Sitin kammani. Kisimancange ɲa ɲi di ngida Mahamudu Asa Sisoko naxa. I ti da Mahamudu Asa ku yaxare. Mahamudu Asa ti da kini xoxonenga. Tanjankundan kontinnin kitte ɲomi yaxare, yaxare su ga linginda i wa yaxininda. MC Jimule ko kini nin noxo ke mulo di. Diga me an toro ngindi ba. Ntoro, ntoro. I ti nin kitte ɲomi yaxare sitti ɲani ke. Tunkara lemine ke wa sittin kamma. Ke lemine kundu. Aha. Sixu Tunkara. Nanti nin kitte ɲomi yaxare, i wa yaxare ke yaxininda. Nda yaxare ke ngara linginda, nda kida nanta, nda yaxare ngara. Hade ben sere. I da yaxinta nabure mo, o de ben sere, o de ben di de fana to, junkulanu ke ɲana ke. Laban tanja, daye tanja, xalisi kero babu ko ate a kitte, ndaru ngida Mahamudu Asa Sisoko, i yanda tamma laga na hutun katuna kininga. Xa ɲi mande yaxare ke wara nga tang mulla. Yo bo. Bawni kebe ga kijo ku yere. Parce que kebe kiɲe yere, nke mi sefa kota, a ɲa xo xirinde ɲa, matuma ngara joke teren garsi. Donc, nto ga 2020, sere na yaxare ŋutuna kin Lasana hawa, ay minti yaxare ke tulewu, ma sax ken. Yo, ay, 2019, 2020, comme développé ɲa ti kesu. Développé ɲa ti kesu, ma sere gandi yaxare ŋuta gar kinan xo gandi maxa nto tant xullanti bina ɲimma wari. I du ta titiri kinan, i yaxare wutiri kinan, i da yaxare, i ga ti dun ko yaxare, n xara ho mundu hibe ga linginda i da. Voilà, i di, voilà, i di promotion ɲa ko, an xara ga lingu muru. Parce que no sendanu ku gara no se moxo be kundum pewu. Ke ɲan mene, parce que di audio ke san xema. Voilà. Nto ka tan kitte ɲomi yaxare. A ga na gemu har milliard ɲo wa yaxini na maga lan kompe no mallo. Ado i dan ku yaxare inta bana. Inta bana. Exactement. Voilà, xa ɲi mende yaxare ke ngara ga linginda i da yaxinda. Jaje. Ayi, maxa nkare kudure Yaya. Muduguta, question bane go yere. Lasana. Naamu. Mais ya Lasana artiste xoore ɲa ni. O mankan gebe muku France yere. Concert gebe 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 ɲaana. Lemunu concert, lemuna artiste ni ko concert ni. Donc, o ga ti Lasana waliya. I ti kondaɲa. I tanta dunga. Lasana nta teleya. Donc, a di du funiya. Bon, ku suru yere. Donc, o yi konda Lasana a di du fungo kundege. Woli Lasana Amadou ŋi branchement. Donc, o concert gebe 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 a wali waca. Lasana hawunta affiche ke noxo lew. O ri tirinde ndeberi. I ti konda, donc a tudungen. Est-ce que tongo? Tantono. Yogo nta mina wari mga. Jabudu. Nta tuma artiste nu ŋa tirinkana. Artiste be ga da kenko. A toronŋin xanne na, na xirindindi direct ke sasa, na tanda gare ko. Artiste concert be ga ɲa Paris yere ga da kinda ŋa ma daga. A ga na taɲi maxa nda ga na ga ma taɲi maxa nta da. Yo, ayi, konanda. Ayi. Artiste ɲi meni concert in kinda. Jaliba Jombanna. Lele Demba di concert in kinda. A ga dangi kinda artiste gili artiste torogi nda artiste miso concert kinda. Très suma konanda. Ayi. O gari tirindi tir konanda. Awa. En direct ɲa. I toro ɲa ne. Kirindindi. I toro ɲa, surtout, artiste be ga da kinda, Lele Demba, Jaliba Jombanna, Demba Tanja Kallenga ɲaana, ken cine. Mato a kinda la. Kumbende hoyeke. Yo, yo, dizake. Dizake. A da kinda, nti ɲaxanŋi maxa. Xanda du toxi ɲaxa ke noxondi nan daga. A ga dangi kenda artiste sunta ira, an ga ra concert kinda. I be ga na kinda, an ga na kinda nati dugundi programme pa, a ga na programme ɲi maxa nati tanti maxa. Lantin programme ke wala nda de. Voilà. Bon, ya artiste ni mugu. Xa question, faran question ke, Amadou ŋo garo nonko. Kinni kanga. Comme jamane ke, yella an ga golliɲan tibabi dan ko. Hinan na xone, ayi. An ta golliɲan tibabi dan. Hinan na. Nga gollini tibabu nda de, mais sasa xone nta gollini. Yo, xa, waca, o ga taxa be. Ayi, waca nta gollini. Ayi. Donc, an ta gollini tibabi dan. Ayi. Parce que or ko soronda i ti i misaxey. Donc, i ti comment ça se fait que sere nga yere, an ga nta golliɲan tibabi dan, an ga la birene. I maxa kawa ke nga de. 11 nta haranceri ga nta gollini tibabu nda i ga birene ya. Yo, xa, an ke bire moxo ke no. En ke bire moxo kam moxo. Ko yesu, ko yesu avion noxo, xasu avion noxo. Ke lant geme. Ko yesu. Yo, ken xa ni a ra kuto ga Alla ga kinni. Ken xa ni a ra kuto ga Alla ga kinni. Monsieur le directeur. Naamu. Est-ce que question a maxa kati Lasana ma Boubou Leme, question a maxa kati Lasana? Question ŋi ke maxa yere. Question ni ga nta hama xona galla xuntaxe. Ona sumun deberi. Donc, o simmana question bane ke gengere. A xa ti artiste nun ti concert ko nangani nga balla daga na. Lasana, radio ngi angari diga men jab tabane, o kun toxi ni. Nga ɲeme xo de. Angari ko. Artiste ni liyeri minga itinante ire France, mi dan xetel fo Amina Wari, i concert ni ɲa am daga, ru kusumugu. Artiste nu. Aha. Ouais. Lasana, ar ko plateau ɲa kam ni. Duna tro ɲa ni. Aha. Ar ko plateau ɲa kam. I prévenu nga xawo ma xa, wala ya baga ɲaxali. Bro. Aya be kiɲe ken. Kita ke jate ke yani. Yo, awdu wala ndudu. Aran tirinde. Hein? Te si bari gara ken kan ken jaja bura ke kala wora. Yo, kan kem question ke poser. Ah, amma yo, kan ken journaliste ɲa ximmo. Andi ke ma poser, andi poser. Artiste so ko ni gari ndaga an kuɲi. Har lo munugu. Yo, xa, parce que a do artiste ɲa nta xera gar ko. Nta artiste ke a da sebera. Mais pourtant, i xa artiste nu ku na xa linge ɲani ya. Je vois pas de problème, hein. Ah, i be ga na ra an ga ri n xiri n daga n kuɲi. Mais an ga na ri, tangi maxa waxati be, na wali n ga na tanki ta waxati be, na daga n kuɲi. Tamam. Mais est-ce que n gi n pajunu ku wala ti parce que an ke ndi n xira liya? Ayi. Mais n daga seren kuɲi, ken peti nanti n ta mulla de. Ou bien xonna xwana no ŋa. Voilà. Na tu ke ay de. Ok, merci. O de faamu ye kita Sofo Ngure. Lasana. Naamu. Tirindindi tana ri yere xadi nanti na wutu 2019 naxaane ke, na la wara 2020 noxon ŋa. Naamu. O Lasana sugu moxon ŋa a faraxi. Aha. C'est-à-dire Lasana o wale fina killen ŋa ra. Yo a ro killi kurumba tana yi, système kurumbo tana sugu noxon ŋa. Yebo. Yo hadamaxun ŋa i konto na famiye kitiya. Bon, digame do fonda de ta i ti Lasana ga sugunu moxo be sasa. A wo a ga classe ɲa. A frappendini ya. A ye xetundini, a ye digamun kono yi. A ɲa rappeur quoi. Voilà. Comme a do classe ndegeme. Voilà, donc a ye digamun kono. A toxo wata na la. Ana soron xa taxiti kiten ko. Yo, e mula na no famundi no ŋa fone. Bawni hara ɲimme ga ŋa kaseti ni ku fayi. Ganna ŋa ni sugunu moxo be, an go kawandini, an go wajunu. En même temps ŋo ambiance ne. Xa da an sasa sugu ko ne ambiance kempe. Lasana ngara so kurumba ngara. Nke me ngana Lasana so kurumba ngara. Namu. Tuna su wurun tanya tali ta, i ta gunuwa. Namu. I gi torongu ni ga terinkana. Namu. Ambiance ken ken ɲeme. Namu. Awri Lasana saga sefene. Namu. An su ken no an saga sefene bane ya. Wajibi ɲani ken ŋa. Yo sofo ku ga be gani. A su di wuriyani. Ye tusene soronga. I tegeni soronga ko. Wala. I ta toxo a ta na sere ɲa. Sere lagati kiten ko. Ya ga kuta kamanda wajibi ɲani ken ŋa parce que Soninkara ri moxo ɲa liti ken ŋa sasa. Kam moxo. Waxati be ndaro gollini kunduɲa. Kam moxo bane. Waxati be ndari, ke moxo ani ke. Parce que ga, nke ga digamu be kono. Kuɲana Soninkarawo. Adi nda sere xetu. Adi nga sere parafene. Nta bana de. Min ke ga fofo kono gollini ke ɲa kamma lenki. Changement ɲa ɲa. Soninkara gana ki toxo, a gana toxo moxondi sugon ta sanceno. Mais ku ga kebe kono toujours ke ɲana dunadi. Wona munda ke ɲana ngare. Bon, wajibi ɲani digame gana kona jikunga nga nga tina kama nga xetuntini. Parce que an ga to suge an gana kota ho ho yi xallen kittadi. Mais ho gana koni, a ga ŋa, an ga tina kamandan xetu. Nga man digame kane kutu, an cofo ku, an ga tegini karabe nde non pamu. Namu. C'est-à-dire, an gere sofo ku beni ko waca, noxo xo Lasana ɲa deno sateri ɲa waca. Yo, société ku noxo ŋa sa, génération ke noxo ŋa sa, sasa fini ku beni ga ɲana, i gante xawa, an ne ku ɲa deno sene. Voilà. O de non pamu, mais Lasana sofo ku noxo ŋa, an tiniya, i de Lasana ɲa kundu, Lasana de karsa, an ta toxo kono. Ya. Yo. Xetunde ŋurini mane, xonna kundu habambana ku gando sere naxa. Mais xonna kuntando sere naxa, habambana kuntando sere naxa, an xetundini maniya. Parce que nke Lasana nta sere tun xonne, nta sere tun pabambana. Yo, ŋo ta an ga na fa yan cugu ku noxo, an ga digamu gebe kono. Namu. An ga meti wala i de Lasana i giri su xonno ngiri ti Lasana i kundu, i de ɲa kundu digan gabe, et cetera. Soron commencé nan konu. Nke mo album yogo wana ngati nan nin kari tongu. An nin koni gare, an nin kari gare. Ke ma ɲa 2019 o. Ayi. On toro kempe o. Ayi, a su anta bana. Yebo, a me ɲa. A su anta bana. Ma su anta bana. Nke na kun kona gelli ganni kun ma sagate lenki. Yo, xa lenki xa luku de, différence ŋi do mena xa. A be différence be gana, araba ɲini bo. An ga tu sere kebe ga ŋa na ke ɲa digindini duwa. Mama fam. Buru. Sinon, nanti ko nkini ndiga muku kono kati sere yayi. Ou bien na sere a xetunu. Non. Sere sume fo ɲaŋa. Parce que, ay, non. Non. Kiyan. Ado xadi, an da duna ŋari de. Kebe ga duna. O gollin ti ke ɲa. Kebe ga sere me kamance yene ti ke ɲa. Kebe ga sere be, sere. Parce que an ke ŋana, an ke ɲa haya ga ko. Ko na ko yogo wan kamma. An ga ba. Wajibi mpiya. Lawa diga me préciser, mais ma sere, déjà an ga xetu, an ga ma sere toxo ko. Amma sere katu. Mais kumbane, kunna ko yogo wan ken kamma, an na terinka, yogo na mugana changer, a na yille do halle. Donc, a wo xo an cugu kunu, an ga fofo kongo, noxunu yogo na an ga ɲimme toxo londini no ŋa, nanti ɲaŋa ŋa tout ça. Donc, an cofo noxonde koy nanti i me ɲaŋa ŋa, suge li moxo ɲa da li. Suge li moxo ɲa da, a do duna daga moxo ɲa nda ɲa. Alla n kome ke de, a xoten lenki de jaje. Parce que Yahaya, o hay. Yo, an ŋa to Alla n kome ke moxo tono ko ya. O ke kiye be lenki jaja budu. Terinka. Soninko, o ga na question poser, artiste on cago na question poser o yimme. O yimme, sante. Tong, tong. Jaja budu kanu ku noxo hibe ga di lenki. A gebe. Debu ku noxo hibe ga di lenki. A gebe. A gebe ɲani. A gebe, a gebe, a gebe, a gebe. Mais Soninkara changement lay trop. Yo, wujiri maxa Lasana. Namu. Changement ŋa na ri Soninkara. Ko ni Soninkara jar. Sugano. Merci. Bo ku sugano ku be ga Soninkara jarna. O ga na kebe ko xadi ti ken xada xetunde. O na kuru. Ayi. Non, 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 non. Dangini wala. Dangi, dangi. Non, an wuti, Lasana, ha sugano, ha an xa Soninkara jarna. Mais xa sere ga na sere on jarna. Ama xaw kara wutini. Mais xa ŋa na kara bane go wutu. Kara bane go, i me pesina quoi. Donc, i ga na me pese su, alxal bo, xusuma ke xa de fo an tala ke fini ken quoi. Parce que, wuna an galba muligolu kutere nga ja, ga sugu be kono. Duna lenki o ga ke gajaŋe be noxo lenki. Parce que o no xote o na to karna. Ke o ga gajaŋe be noxo lenki, o komo gajaŋe do, a toxo nga de, horo gajaŋe lenki. Donc, du coup, morceau ɲogo wudu angi kono. Ken noxo, xetunde ɲa, mando xo, ando, fo a kono. Nan digame ke tongondi. Morceau ni yogonu wano ŋani. Komi n ga ra sugu sasa. N ga tini ŋana mandi ŋana ye. Ŋana mandi bambaran xanne ɲeni. Est-ce que Soninkara lencire ŋa lencire mulla? Ayi. A ba mulla. Non. Ayi. O da n ke sugu lagare no Mahamudu Jebaxate, n ga ta an ga sere be sera na sera, mais maxa tu bogu duna di. Tonŋu. An ke ŋa na i place yogo ga maxa lenki, wele kin ke na i se nan cera, n ti nan konno a. Min nan bonondi. Ɲa nta no ŋa. Be nda ko a ko. Kun ni xetunde ɲa. A da ɲaana, bon, ke album ni wo, a maxa, an gi ko, a da ɲaana, o solontu bana, ya, famille moxo quoi. Bon, n ga ra digame be kanda sa. Ndi, monsieur le directeur. Jabu do, an pa. N ga ra digame ka, min digame ke amudu, nti. Amudu digame. Sugana ŋa na sugu. Amudu digame. Wajundana ŋa na wajundi, an pa ko to. Wajunda, way. Wajundana ŋa na wajundi. Ku benu ga terenkene. Siri su ga da an ga n xallen kita. An ga n xallen kita no, way. Bon, mo yogo bara an ga na ko a jikkun ga ŋa, an kin na raga na xetunde ɲa. An kin na raga na xetunde ɲa. An na xetunde be. Bon, sere benu ga mara a gantiya, i nta raga na xetunde. Ma min digame ke, an da hamu. N da famu. Voilà. N ke maxa xetunde ti, parce que n ke gollini duna daga moxo ɲa kamma. Exactement. Voilà. Ok. Yo, an ga to, hakuro noxo legere ke be ja. Donc, bane sum dungero na noxo. N da hasu fam. Bane, ay. An ga mundana lo. N ke torono. Ay, ok. Non, non, n ke torono ken. Oro ke. Non, n ke torono. Bane sum dungero na noxo. Jaje. Hasu turun kutiya ta. Jaje, waxati ke, pour rien. Bon. O nda n ke ken digame. Hakuro nda n ke digame. Micro ke wari place. Yo, yo, hakuro n ke digame. Ma Lasana da fanke ɲa siginda ma. Ay, ar siginda ha ma, parce que ha filana, ar siginda ha fila ma. Ay, o fil ban place kam wa. Yo, ha ni question kerti, ha question kerti, il faut que hana la no ɲa. An ga na question liti. Question su wa ko. Kanni, hakun morceau legere ɲa. Non. Fongono, ma Lasana gere ko. Xar kin ko ta bane ta? Ndi ni ko fana. Non, xama ko. Si. Ah, ken ni mana an ken na ko. Non, n ke ti kono. Ay, non, n ke ti question legere no. Et pourquoi pas? Non. N ke ga na tawo. An ken taxunu de ti question ɲa. Ke taxunu de ti question. Oui. Voilà. Ke taxunu ti question. Oui. Bah oui, gelli ke ga dangi no xa ko ke. A jaabi do n gi ma. Non. Non, parce que an ga to man n ga ti dangi, parce que digame ba n ga na ra no yaya. Il faut que na digame ke soit fatan fansi, soro n ga terengere quoi. Donc, lemine ke di question ke poser. Mais question ke, noxu ɲogo na, il est wax question ke kam xar quoi. A tande kara ɲa wutu, kan kara. Voilà. C'est vrai. Est-ce que ar ko? Si, ni ko ke. Hein? Ni ko. Non, kan kara, ar kan kara. Nti, fana ke ni ko, nti, non, mais ar kan, anti ar kara ɲa wutu, mais karo fili an ga ja. Kan kara. Nta ar kara ɲa wutu. Parce que kan kara. O ga ke gajaŋe be no ŋa ja, ko ŋa ja ke horo. Mais a ken kan kara wutu. Hein? A ken di kara ɲa wutu, ar ko ma ko kara ɲa wutu. Mais ar ko ŋa ja. Hein? Ar ko ŋa ja. A do kuma ɲaana, kuma ni bare. Voilà, mais an ta, voilà, yo, mais question, non, ni question posée, mais a jaabu, a jaabu ngila ma. Lasana maxa, kuma ŋa jaŋe be, horo ŋa jaŋe be, an da horo kara ŋutu. Jaja budun ta do yere ya. Mais c'est ça. Mais voilà. N ke ma sere kara wutu. Voilà, yere ne Lasana xana dantaki. Makunda fe, an ga na question li ma sere kara wutu. N ta sere xa kara wutu do duna ga. Ah, bah, voilà. An ga digame li titi moxo ɲani, soro na kati. Est-ce que n ke ga sugunu n ti sere, an ti n ke ti n ke ya? Yo. N ti Lasana de. Ma ti sere wo. Bon, gajaŋe ke xa be ga no, a dalla no sino tammi milla xella de. I jofi ŋa n jofi ya. Aha. Yo, ok, ke ta ko na, a da nda sere kara wutu. Digame ko no yere. N ta Alla ɲaga na n gilla xeru no politique di, n ta ro no politique di. Ɲaga mala hoye ti politique. Ande ma kono. O dem tel kata ngo kata. N ta Alla ɲaga na n gilla xeru no politique di, parce que min kisima ɲi politique di, min paba ɲi politique di, min mama ɲi politique di, n ta ro no politique di. Min ga na ho ko, n ke ti n ke ya ma ti sere. Voilà. Ok, Lasana, o de faamuye. Yo, yo, xa, Yaya, attention, xa ga na ɲi radio n kamma. Question ni gono, xa ga ni ko. Il faut aller jusqu'à hani terminer, hein. Ayi. Parce que ken han du, non. An ga to ni, on xusuma ɲa ro soro ma. Non, ay, jaje, parce que waca, Boubleme, xa ga na question poser Lasana, an ti a di ra xello, komo ŋa jaŋe do horo ŋa jaŋe, a di komo n kara ɲa wutu, a di horo n kara ɲa wutu. Donc, waca, Lasana xa ti, i ke i nta kara wutu, mama fam. Mais est-ce que Lasana, awa ma xumene, ala ku fili gumunin? Jaja Budu Seta. I ga kiɲene me ma sede. Ouais. I nda i gemme nta sedene. Digamen do honda de. Lasana maxa ga sehe. Ho an kiɲi ŋa. Ho an kiɲi ŋa. Sere ga ma kiɲi fe an ken te côté su. C'est pas mon problème. N ke nta côté su. N ke ni duna su a hoyi. I gemu a yalli ŋin ke da. I ga a dabarini ma seday, c'est pas Xa ni gemme ya mullen ka. Voilà, xinga mundi na ngemu. On daga xambane, parce que pour mani. Oui, voilà. Parce que pour mani. Soninkara pici paca. Voilà. Voilà. Lemunu kunu mula na lo yere. Soninkara pici paca, parce que pour mani. Doku condition ndam. Voilà. Si, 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 si. O ba gemme mulla, n ke Lasana xoni ŋa. An ke Lasana hawa, ande ko plateau kama. An ga mu koro yusungo mulenki. Parce que ganni, ganna linge. Oui. Ku xibaru mani no ŋani. Oui. Gilli ku xibaru nari. O ku mi artiste ni me kanu. Parce que ke hay sasa, yogo barinke. Na ɲi mpeti ke ŋa. Ko ke ga da ko moxo be. Yogo di n xoni, na ɲi mpeti ke ŋa. Mais manni suruku ga nta message hanon teren kana. Nti howa, giri ti howa. Hadamarenme. An ga na i do no hoho da, an na joppa do ɲa. A joppa do, an xonre ke ɲa fay. Ke be ga da an xonre ke moro. Sinon maxa Lasana gelli na sare na lawara nga kara maro politique da bada. Aba nga sagene nga kono ntarno politique di. Tunka lemme be haju nga na kini nga ngambata. Kabila tana be haju nga na kini nga ngambata. Kati Lasana harno politique di ntarno di de. Ma sere xa kara wutu. Ndi ɲimme kotte ɲa wutu. Sere ga na baga nga ngam place n koyini. Aya ma kara wutu parce que wori soro ngori. Voilà. Wala wa tini gajanŋe ɲa, bon, wala ke famundi soro. Xa nanti gemme tinke bi gemundini, ayi ga gajanŋa na maseda. Yo, ayi, ken digame an xa ke xanunten. Ke digame xanunten. I ga gajanŋa anta a maseda, parce que c'est exemplaire ɲana. Allah wa i demani i ga gem moxo, parce que soninke ŋa exemplaire xore ɲana. An ko kawandi messager ɲa. Jaja budu. Allah i demani i ga gem. Sere. O ga ke niveau be. O ga ke niveau be lenki. A ko te ɲani de. Soro ngemme, ke moxo to, ça y est, c'est terminé. Fo suga duna wa amene miana. O wa duwawu ɲana. Lasana. Arna ke ɲeme. Arna salli ji joxe. Ke ɲeme, ke ɲeme. Arna salli ji joxe. Inchallah. Arna ke men dabar, ona ke men ɲamunda. Ok, merci. Allah da. Merci, merci Lasana. O de famu kita tirindi nun jabunga. Merci encore, merci. Duna su an terin kene, na tuyinde harsa i to kinten na Dambe FM wa. Émission ke a lato, mais tirindinde yogo i maxa, a ɲi megri non forote sasa nan kati nonga. Yo, question ɲani, yelimanen ko anderti. Wala xerexeren taxu, kafu kebe ga xili dege kane. Yo, itini faban kan gajanŋe ɲa. Yelimane ga daga na kane moxo be, i ni ke ɲa fanxen deberini. Yo, artiste ni ngiri, ɲaxamala ni ngiri, fofo giri ni taxello xibare key, na gajanŋen deberi dome, yelimane laga yuru wene moxo be, yelimane laga daga na kane moxo be, xa yime wujeni maxa Lasana nta ŋori kenŋa. Donc, i kora tunu, kebe geni, o koma ɲime o maxa Dambe FM wa lenki, o mulla na fatan pancinde ɲongo danga. Yelimane yarandi sumayin. Yaya Gako, Namu. Ti question nga cercle ɲani. Ah, cercle ɲani ko. Ilimane daga kanen ke ba mulla. Ilimane na ŋuti kammu nga linginda. Ilimane, a na ɲa ilimane a lingin ke da parce que n care debe ɲani. Gana ti Lasana haba bogo mina itina bogo ilimane ya. Komi n ga da digame be ko. Kiti haramare men nan gaja, be zan na tele ho ɲa wuta nan gaja. Ayi. Haramare men nan gaja, ketan a be zan na koya. Mais Allah wa ko me sondo metu. Allah wa ko me ŋannetu. Wona jemu ɲamulla meda, wona xeeri ɲamunda meda. Xeeri ngana ri ilimana lingo ko ara nan koto duna suwa. Wala ngena tu keya. Keyani. Aya mo jaabi de. Non, Lasana mo jaabi de. Mo jaabi de. Non, non, non. Amin ke ma jaabi. Yelimane ke cercle, an man kama, an politique ɲa kama, ma an man kama. Kara yo. Commune muma ɲani. Wala kara yo. Politique. Digame to fonda. C'est une politique, politique, politique ɲani. Parce que politique ɲani. Bon, Lasana ke jaabu ne, parce que Lasana tinti politique ŋa ɲani. Ma yo, ma ne bane ciga gantey. Ngoti ke yelimane dege kane kebe gena de politique, c'est-à-dire noxuni yogoni wono ŋa, ya, ya. Politique lo me. Ya, ya. Dugu na, ntere ngasa, ay, ntere ngasa, ya, ya. Jaja bura digame ke kan nta politique di, parce que pour man nta politique di. Donc yelimane dege kane association ɲani me, donc ina politique ɲa. Mais c'est un politique, yelimane, c'est ce que. I ba politique ya wo, nta politique, parce que pour mani, ngam hari gajanti ken ko tanke giri daga kane sange ɲa i kara. A ga de gelli nga nta ilimane daga kane mu nanti lawati ni nta da. Milla nta ti ni nta da. Voilà. Yo, Yaya, o di question bane gori yeri ti Lasana hawa, mouvement ngana jamantan nuku soron kita jamane ke, anti sikiya. Mouvement, par exemple, Bonnet, je sais pas, bon. Yo, yo, yo. Xayi ti Mali ni ku fukana keti ta magana hena. Na sababu, bon, attendez, na sababu, ken kota foye go yere. Question keriya de, ari portable ke. Na toxo ken kota foye go yere, i ga soro bara. Donc, Lasana haw daga, a daga no, mo, a daga, parce que Lasana, c'est comme un président. Fo gana Soninkara su kita, an xa fo ga noxo bane su kita, a di délégation nan daga no, comme a di délégation ga daga do ke, duna su an do wori. Donc, soron kilin soxu, a wa ga soron courage ni, parce que kun baranga lenki Lasana wa trois places in kamma. Donc, xa daga ko yananti, i ga mukuri du sona soxu ke trois places kamma. Mais it manni, jamantan ni ku soro, fo gani kit jamane ke, aw muku xa xo ku moxo, manna ganta déplacer kat kunga. Question ni fillan do, mi su kap jaman bane ke. I ti artiste ni ku xa, ma Lasana Mali artiste ni ku a demana, anti jaman kutu ku artiste ni demana. Donc, question ni filla imni fay. Anti mugumanu ngana jamane tana kita, kam mugumanda jamane tana kita, nga munda na. Min kin tutu? Ay si. Non, yiri wuti ke. Sere be ga da question kerti. A tirni mugu manda kan jamane tana kita nga ma sigi. Bon, a ti sendeni foye. Sendeni be foye dumbe. A ti keme ɲa doga ame ɲa dono. Mane ɲa sendeni. Sendeni foye, i ga tini foye dumbe, sesa gari ko foye. Ke ɲa kambire. A ɲa, i su a ɲa waxati bane. Barage bentina ga. I su a lisitinu kam ta bane. Yo, pour an nan te hon kay fo an na tu xade. Fo kana, yo, a ɲa ni ken jabini ke. Fo an nan boga xalanga. An ga ma ke be mbetu. Alla nta tene ke ŋa. Nda ke tu an te ay. Nga ma ken tu nta tene. Voilà. Donc, an ke nti Soninko kusu an bana maxa nti Mali ye do. Nti, nke duna su an bani ke maxa.